kala lilipang, duh. Iya, iya, caritanan mangkin mara wénten ikanang Yama Diraja. Iya, iya, teki sira para cakrabala. Waduan sira. Sapaneka nikanang carita mara wénten nikanang Yama Diraja. Moga-moga tata kena son-son ri kuasan ri Paduka Batara Hyang Mami. Sama kali. Caritané mangkin mara wénten nikanang Yama Diraja. Iya, iya, teki sira sangkala lilipat. Lah enak, apa, apa, sikanang atma bersama. Kawin Nursita. Caritané mangkin mara wénten nikanang alas wana maya. Irika ta sira para taru lata gulma jangkama pada sihenakang ada dalu. Inilah hutan Wanamaya. Riak gemuruh suara pepohonan mewarnai indahnya sang wana. Tatkala warna-warni mempengaruhi pesona di hutan Wanamaya, inilah gejolak keindahan burung-burung yang menari di hutan Wanamaya. Iya, iya, mangkana juga hana muah, hana beburon mara wénten nikanang Wanamaya. Kadi swarga sekala. Anu juga kijang mas mara wénten nikanang Wanamaya. Inilah hutan Wanamaya dengan keindahan dan segala pesonanya. Semerbak keindahan mewarnai sukacita di alam hutan Wanamaya. Iya, iya, mangkana juga kana urip bersama. Antian sidang lila cita mara wénten nikanang Wanamaya. Urip bersama. Lah enak mangké akedu rasa lawan kiai kekaya mangké. Antian lah pekanggarpa, lah enak mangké. Angamet nikanang sarwaning bebuahan. Ayu kita nunaning pariatna, lah enak mangké ang lila cita mara wénten nikanang Wanamaya. Ah, pemanasan, malu pemanasan, oh. Yadiastun dadi bojog yén suba maliang-liang, jeg semangat, oh. Inan bojog di jauh, di pecatu, waduh, Déwa Ratu. Kacaritanan sira mangké. Para juru boros mara wénten nikanang tengah wana. Irika ta sira. Ya, ya, mangkana biparaya. Angawi kudu ada mara wénten nikanang Mayapada. Inilah para pemburu yang akan membuat keonaran di tengah hutan Wanamaya. Eh, cai aja makejang da ci sumandang saya. Jani waké dadi kelian cainé. Nyén sing nawang né, do. Besayaga bacainé. Saruaning senjata panah lanja-lanjané ajak maboros di tengah alas. Aduh, aduh, Déwa Ratu, aduh, jero, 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 kelian adat, aduh, aduh, aduh. Aduh, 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 tiang jeknyek sini di tengah hutan, aduh. Apa buin sira sané tan uning? Riki sané nguasa-nguasi té boya ja kawénten tios sangkala lelipan. Udah, si kéngkéné. Sing percaya ci jagaké. Ngoyong-ngoyong malu da masiat ngajak nyama. Yadiastun raga béda pilihan kéwala sing dadi raga masiat. Héi, kéngkén ci né. Sorry ya. Sing macem-macem ci. Apa kalamah? Iraga gegina dadi beburon, sing raga majuru boros, apa lakar amah? Dadi bulun jit ci amah. Nah, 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 yén suba kéto, pikeneh jero kelian titiang wantah siring. Nah, yén suba kéto sayagang senjata. Aduh, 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 ngoyong lu, aduh, sakit basang, aduh, aduh. Aduh, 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 pesu deh, pesu deh. Aduh, kéngkén jero kelian né, yén unin siap-siap kéwala ya sing siap. Nah, nah, kéto, yén begitu, raga keliling malu nyén nawang nepuk buron, jeg ajak tembak nas nino. Ah, begitu, begitu. Ah. Kudu Déwa Ratu, timpal-timpal, mai malu, mai malu, né tolih-tolih to. Aduh, jit kijang to, jit kijang, wis kijang beneh to. Ngoyong malu. Adi jeg selem denges misi burik kéto jit kijang, seket kijang. Nah, data-data raosanga bejek pasti buron to. Nah, jani suba awak kal ajak gato né makanya né. Sa, dua, telu. Cia! Aduh, jeg ngendak-ngendak cai duduk. Sing ngidang timpal ci anggon ci setarget né. Ah, cai dé si macanda jani liunan. Ada né cai kalawaning maki dini. Ah, yén suba sayaga lanja-lanjané maboros ka tengahning alas. Yayan mangkana lah enak pada siaga. Iya, iya, caritanan mangké sira sang juru boros. Angawé kudu karo parwata di kandang Mayapada. Antian sira gumedar di kandang wana. Enjung di kandang wana jala. Lapan sira sangkala lipat. Akaruna parwata di kandang sira manusa. Tulung! Duk sira klian, kéngkén, duh, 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 sing saja. Né duka sangkala lilipan, duh. Iya, iya, caritanan mangké marwanta di kandang Yama Diraja. Iya, iya, teki sira para Cikrabala. Waduan sira Sang Yama Diraja. Sangkala lilipan. Lah enak mangké agendu wirasa. Apangan angin mikanang atma prasada. Manusia! Ayu kita wani angawé garuruh marwanta di kandang wana. Lah enak mangké, antian lapekang arpa. Antian lapekang arpa. Lah enak mangké amangan angin mikanang rak. Manusia! Lah enak mangké cangkir papareng lawan sira sangkala lilipan. Antian tecaritanan mangké ara wijil sira sangkala lilipan marwanta di kandang Mayapada. Ayu kita nunaning pariyatna lah enak agendu wirasa lawan yeki sangkala lilipan. Ayo kita nunaning pariati. Raksasa. Rengen lingsira sangkala lilipan. Ya kénak pakai tumedun marwata dikanang maya pada. Amangan amangsa ikanang atma corah sama kali. Siap. Yayan mangkana, yayan mangkana, yayan tiki waraksasa samuha. Lah kénak pada lumanis. Ini. Lah kénak mangké kita katajak jadi kanang kali. Samuaken yayu niki manusa marwata dikanang baya pada. Manusa. Ayo kita wani angawé geger, angawé meruruk arep-arep dikanang maya pada. Yayu niki sira sangkala wenangan ada kita manusia. Pejah kita bangkit. Maksa ikanang manusia berasana. Iya, iya, tiki samakana caritanan mangké. Pamuti sira sangkala lilipan. Oh, tindak-tindak kayu giri parwata. Lumampah gejong ikanang wana jana. Lingsira sangkala lipat. Manusa begitu. Yan kita wani angawé keruru karo marwata dikanang wana. Wenang sangkala lipat. Maksa kita manusa. Mangkana samapta gatini kanang tatwa carita. Om Santi, Santi, Santi. Om. Inggih, kadi asapunika inggihan pamilet sané mikoliang nomor undi 001.